lewat air terjun jadi. Kalau kemana ini, Pak? Enggak. Keren ini loh. Kalau entar Tapi naga pedang dia pernah rata tanpa motor. bilangnya ini. Jelas yang malah join. Kita nyasar lagi. Kenapa? Enggak. Kan yang disumpahin. Ratanya gak aneh. Pertigaan. Iya. Mau penyakitnya tuh begini, ini aja lah. Oh, bilang ya nih. Jami. Kejam ya tinggal. Hasil jami. Mau metik nih. Kacau jalannya, hancur. Gila memang belakang itu gendut. Fiction cross. Melewati jalur ekstrim memang perlu perjuangan sekali kayak air terjun sana itu. Melewati jalur ekstrim. Satu, dua, tiga. Kesan-kesannya capek, menegangkan. Gila jalannya parah. Mati semua, motor hancur. Masih ikutin terus. Ada itu di tas, ambil itu di tas. Ambil di tas. Selang. Kalau nggak pakai keran itu, ada keran. Iya. Bagaimana? Ini. Wah, parah ini. Oh, baterai listrik Belum. Ternyata yang di bawah situ kemarin itu yang ada yang jual juga pakai kira-kira sore juga. Tergantung kakinya. Kalau bisa jual kakinya lama. Kalau kaki mobil. Tadi baru kita mau pakai, tadi tuh beli di pasar. Baru mau pakai. Oh, ini belinya di mana? Di pasar tuh tadi. Pasar tadi tuh. Ada pasar tuh tadi. Jadi kena berapa ini, Pak? Kalau dijual di sini, Pak? Enggak ada konon. Apa? Di sini tuh tidak ada. Bisa jadi penuh. Tidak ada kapang banyak orang jadi Satu. tidak ada di situ. Sumpah. Bagaimana pengalamannya, Bung? Mau mati. Bawa, tenang aja. Rokok saya. Hah? Enggak, rokok saya sendiri lah saya bawa. Jangan sampai lupa demes. Mau mati, Gung. Sumpah. Kusuruh tunggu malah ditinggal, Gimana ya? Di Jawa Kita cek rute dulu. Iya lah. Peter yang malah jalan, gua ditinggalin, Bang. Aduh. Bawa air minum kah? Bawa, tenang aja. Gini aja bawanya. Ini nih mau mati. Wah, gila. Ini panjang Reke ini jalur paling terekstrim, paling susah, paling jauh.
Pokoknya ini Nah, ini aja masih lama. paling terekstrim dan paling susah lah intinya. Mau mati masuk ke sini. Mantap. Go! Kesehatan memburu. Gabung dengan Reka tambah. Masih ya tuh? Iya. Hampir mati haru-haruku ini. Masih ya toh? Sehat sih sehat, tapi ada. Cukup pedalaman. Mana pemangkutnya? Mana sih? Lagi mereka itu. Ada tutupnya kok itu. Hancur. Gue pakai kaos gue. Itu udah dulu. Wah, perut udah apa ini? Udah berapa susun itu? Air terjun 8 susun. Tuh. Udah mau mati, air terjun berapa susun. Nanti hapus dulu, tunggu dulu. Enggak usah dihapus, ini mau di-upload semua ini. Jangan dulu. Oi, apanya, oi. Lagi, Tir. Satu, dua, tiga. Dingin sekali ya. Gimana? Mantap. Yang mana bagiannya ya? Saya sedikit juga tuh ya. Tanah pas dia kelihatannya.
Pulang, mendung. Ayo mulai. Besok berangkat meneh. Hari ini pulang, mendung. Kelasnya oi. Sampai di sini saja kita mau pulang ini. Ya. Apa Bung kata-katamu Bung? Jika pikirnya rais dalam Pulang.